Thu khat mi. Secretary pa thu dong te tuni kin. Calling lia ga mi ga tip so. Tuni kin man hi itobanga na gel a, Secretary pu? Tobanga gel ang tile lungset um tah a ka gel hi. Ipi lang panga? Phat masa lai jep chun i nam sung uva miching mithem tamtah in vin na. Chi jouse hin media poimo dan pa hi ana ha focus in lang le tu chung Meitei gal a jong hi media i lhahsam lou diu. Tuni Kuki Journalist Union hiche kin gun kimang pa jong hi tuni nikho a i man diu ahi tapon. Hijeh a hi thil ho hi ka gel a le ka lung joh si. Okay. Kipa um e. Ahile tua hiche i hin semdoh uva, i hin patdoh ta na Kuki Journalist Union hi. Ichan gei a tupna le tile hen, ichan gei a future a hi masotna ding tohgon um am? Machalna ding. Machalna ding. Pathen in damna eipeh uva phasahna le media hin role lentah anei in. Nupa kinah teng le koi jousen agop khom thei lou hin, agom khom thei, akah lah khat ana um ji kiti uva bang ahi. Thil tamtah boina ho hi, kimoh suhtuh jou lou thil ho jong hi media team in jong role alahna thei aum jin. Hijeh hin kinepna lentah akinei in. Tunin jong i nam genthei hahsatna ho hi kijahmatna, lhahsamna ho, hiche ho a kona jong hi media team hin, journalist team hin nasatah a pan ahin la, i nampi hi thakhat na keng khat a hung din theina diu jong hi kinepna lentah akinei. Kipa um e le, Secretary pu. President pu, tuni i kin man u hi iti na gel a? Tuni i kin man u hi kipa um kasa in na. Ajeh chu eiho Kuki chate a dinga chu historic moment khat ahin. History i semdoh u ahi na tuni kho a. Masanga kona ana um khalou beh. First time in Kuki history ahi na. Eiho Kuki khang thusim a dinga hitobang Journalist Union kisemdoh khalou ahi. Hiche hi ahethem lou jong mi tamtah um ding, ahethem jong mi tamtah um nante na. Ahinla mi jouse chu kihil them thei lou ahi. Tua na hin kitong ding ho hi, ahin kitohdoh teng le mihon ol ol a jong ahin het ding ahi. Na chu itoh ahile, itoh dungjuia chu min, henge, cholo hi, akiphudoh tu dungjui uvin, man thei hinauve, ahilou le nampi a dinga phachom khat hinauve ti khat chu ahin hetdoh ding u ahi na. Hichan gei a ahin hetdoh theina ding uva chu pan kila ding ahi. Hichan chu hin sei utin. Adang hi ol sei taute. Khat hin doh be nge, sir pa. Tuchung Kuki Journalist Union hung kiphudohna ahi na. Mabana hi ichan gei chal ding ahilou vai le, hiche hin ahin thupi pen ipi ham, a motto ipi ham? A motto hi Stand for Truth akitin. Thudih chu hangsan tah a kichepi ding ahin na. Hitia hi imcheh bei hila na hin kitong ding ahi. Khat ahilou lai kitham kha hung bang mai thei jong ahi. Ahinla nampi damna ding hi pou le thu hi adih a hin kichepi ding. Hijeh a hin nampi ngailu jousen Kuki Journalist Union natoh ding hi dal tan pou hitin, kithopi jou hitin, dom cheh u hitin, nampi khantou machalna ding ahin natong khom taute ti hi appeal kahin bol nom ahi. Kipa um e le, sir pa. Hello. Kipa um e, tuni nikho hi. Igel a le kipa um jong aumin. Ithemkhat igel a le lungset set jong aumin. Inam sung uva hi media ilhahsam cheh uvin. Meitei gal in nei kalou kum ni ahung val ta. Ahinla, idihnau, ahilou le ihinau, ahi ding bangin national media, international media ho, ithu ho hi ahi ding bangin ihatdoh jou pouvin. Eiho hi thil tamtah gel puma hi tuni nikho hi phat sot tah nikum lai a pat a hi lunggelna kisei khom a, ina lhaipipi ho chu tuni nikho July ni 20 ni hi tohmol soh thei a um a, thinso thei dinga um ta jal in amasan Pa Pathen thangvahna kape. Chule ngailut sal a tuni kikhom, Kuki Journalist Union sunga dinga jaona lamkai ho cheng ahi, chuteng le Pastor pa ahi, phat manlu tah ahin ladoh, aman jong tuni hiche kin gon ahin lahpi jal in ama jal in Pathen thangvah uvin, achunga jong kipa thu kasei in ahi. Kamin hi tuni hiche video hin ve ho, ahilou le lai mi umkhom jouse, kamin helou behseh jong hi um ding katahsan, kon introduce kibol da jing kate. Ajeh chu YouTube la kihal lai tho hi jeh in, phat hi sot lut louvin hung kichai got jo kate. Amasapen a dinga hi tuni program hi alangpi khat simthona hin nei kate. Conductor hi keima kahung hitan. Chuteng le nidang ho program banga thupi tah a vahchoi lasa, ahilou le alang, achom chom program kiti ho hi inei lou diu ahin. Alangpi a kimanchahna diu hi Minister pan tuni kin gon hi thensona eineipi uva. Chujou teng le, Kuki Journalist Union langa kona lamkai ho in houlimna chomcha cha eineipi uva. Chuchu tuni program hung hi jengin phat hung kiti hung kihong pon tin ajeh chu isei ma bang in lentah a hi kibol nom ahi jongle, phat ni ni a thil ngaito hi jeh chun ima jouse hahsat jeh hi kihethem dingin jong ga kiti uvin. Phat ima jouse pat theina diuvin, pa hina taona hi, Kuki Journalist Union KJU Vice President Pu Malsawm in neipi uvin tin, jong tin le phat na ban ban cha le phat te, tuna ma phat na piu te. Hello. Taona nei ka jing un tin, jou le seinom a ngai jongle sei nau tin. Amasapen in i hun ho handoh theina dingin taona ken hin nei inge. Amen. Kan dong jo hi. Amen. Kipa ume, lungmong tah taona eineipiu Pu Malsawm chu kipa thu isei uvin. Tuhin alangpi in Kuki Journalist Union kiform dan le welcome address President Pu in neipi diuvin ana kiginpi lou kipa umin tin. Hiche masang chun thil kibol hi akimoh bol ahi tapon, ga vet dingin jong het thei ahitan. Banner i taovin, logo umin. Hiche hi mipi tamtah hin imu thei ding ahi. Government a kona hetpi nom ahitam, ipi ti tam ti ho jong hi mipi thudoh tamtah um ding ahi jeh chun, hiho jouse agom sum a ding ahi. President Pu in neipi uvin tin, chujou teng le introduce jong hi, in neipi pai pai leu kipa uvin tin na. Bon agom sum a ding ama phat na piu tin, jou teng tah le kin thingpu Pastor pa phat eilahpi uvin tin. Chujou teng tah le chun khat le ni, KJU langa kona Vice pa hi Secretary le Joint Secretary, houlimna nu member ho khat le ni i um khah jong le phat lou na hung uvin tin, hitia chu phat chu ina hung kha leu hin tin, tuhin ijakai a dang chim sang uvin. KJU, Kuki Journalist Union kiform dan chungchang thudoh le, registration kimu hitam, ipi ti tam, ipi dinmun a imu ham, details ima jouse welcome address puma eineipi diuvin Pu President a phat na piu te. Kipa ume, phat pha dang neipiu a, Pa Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Kuki Journalist Union kiphudoh dan thu ho sei ding ihiuvin, chule thil umdan ho phabep jong kahin sei nom in. Tuni khoa hung kalsong u le nao, chule Journalist Union member ho ahin, chule kin thempu a ipanpiu Reverend Lungsei Haokip, ama chungin jong kipa thu iphong uvin. Aman jong aphat man tamtah hin dalha, hiche kin muna gelkhohna nei puma hung kalsonna chunga avel in kipa thu kaphongdoh kit e. Nampi sunga hi Journalist Union kiti hi ina nei kha lou hilou hin, tuni khoa thil kibol hi historic moment. Eiho Kuki chate a dinga hitobang nikho hi ana um kha lou ahi. Tua kona hi, hiche Journalist Union hi ihin chepi peh uva, hiche Journalist Union phudoh a kona hi Kuki chaten media lampanga khantoh machalna inei pan diu jong kinep umin. Masanga chun media tamtah um intin, journalist tamtah um nante hijongle, Kuki min pana Journalist Union kiphutdoh hi anom lam het ahipon. Manipur Hills Journalist Union ti chu aumin. Chule All Manipur Working Journalist Union ti tho aumin. Ahinla, tuchung la le tol ho jeh hin, jat dang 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 ho toh kiloikhomna jong hi ahung hithei behseh tapon, chule jat dang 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 ho toh kiloikhomna a, eiho agenda, Kuki agenda seh seh chu kiboipi theilou ahi jeh hin, Kuki agenda, eiho topic, eiho phatchomna ding thu ho focus bolna thei ding, hiche Kuki Journalist Union hi hung kiphutdoh ahi, ti hi chomlam tah kaseidoh nom ahin. Hiche hin phutdohna dinga lunggel le tha le jung tamtah hin senga hin boipi lamkai ho jouse pachatna sangtah peuvin. Thilbol hi nomlou hel ahin. Hijeh chun, hiche Kuki Journalist Union hi tuni jeh a janhi a kiphutdoh ahipon. Phat sottah toh kon hin kinei a, ijat vei ham khat discussion kinei a, ijat vei ham khat toukhomna kinei a, hiche jouva chu hin kiphutdoh bep ahin. Akiphutdoh nikho hi, hiche banner a jong imu tauvin, 4th December 2024, December nisim 4, 2024 nikho a ana kiphutdoh ahitan. Hijeng jongle, Journalist Union khat ahitan. Public a hung kiphongdoh louna ajeh hi tamtah aumin. Journalist Union khat chu government recognize ahitei ding chu deisahna jal a hichan hin kilhaipi a, government recognition akimu nunga hi installation program khat hung kibol a, chule lamkai ho Pathen henga taopehna, Pastor pu a kona tuni hiche kin gon iman nauva hi ihin nei ding u ahin. Hiche registration hi phat sottah in kiboipi in. Registration hi Pathen lungsetna jal in, chule lamkai ho tongpanna jal in boldoh ahitan. Registration number hi 39 of 2025 CCP, dated 27 June 2025 ahi. Registration akimutan, tua hi lam le nam a dinga navahsel a naitoh thei tai. Ole, kipa umin. President Pu Houlimla kon chun thil tamtah details hettheina aumin, mipin jong hetthei ta diu katahsan e. Tuhin ama houlimna ban jong chun Minister pan aphat ahin kilah masangin neokhat keiman hin jop lhung kating. Chua kan jop lhung ding hi adang ahipon, member hi mi 20 akilhing e ti chu hi, chu koi koi ham ti hi mi tamtah in amin u ihet nom diu jeh chun kahin phondoh nai nai kati. Masapen a ding ahin Pu Kamkholun Kipgen, alias Lunpu Kipgen, tua houlim nei neipiu President pa chu ahin, ama hi KJU a dinga hi President tutua hi eibopiu ahi. Chuteng le abana hin ST Malsom Vaiphei, ama hi tutua hi mi tamtah in ihet theina pen chu Kuki Channel tia ihet u ahi. Ama hi tutua hi Vice President of KJU eibopiu ahi. Chuteng le hin Henminlal Misao, kei kahin, Lalboi Misao kahi, tutua dinga hi General Secretary kahi. Abana hin Paolallian Vaiphei, ama hi tutua hi Treasurer eibopiuvin. Chuteng le Lamkhohen Kipgen, alias Henry Kipgen, ama hi tutua hi Joint Secretary eibopiu ahi. Hicheng chu alhangpia office bearer tutua KJU in kinei ahi. Tuhin hiche kin gon ti diu ham, KJU office theisona le certificate lopna, Pakai henga kipa thuseina ijakai tuni kin thempu a ipanpiu Pathen lhachapuin phat eihin lahpeh taleu kipa umte. Amasapen in, hitobang phat pha, phat lemchang eimusah uva i Pa Pathen thangvahna ngen lang. Chule tunia Kuki Journalist Union office bearer ho hin, member ho hin, nabonchau chunga kakipah in, Pakai Jesu minin kangailutnau salam kahin bol in ahi. Tuni hin itao masang uvin Bible Pathen thu a chomcha houlimna kanei nom in, hin sei thom kate. First Corinthians chapter 10 verse 31 a kon. Hichu nang contact pan sei tan. Naneh u jongle, nadon u jongle, nabol jouseu Pathen loupina ding jengin bol un, ati. Tuna ithilbol ho hi Pathen loupina dinga ibol thei diuva chu Pathen henga ilhandoh diu ahi. Sappao a chu, "Do all for the glory of God." Ipi ho chu ibol le Pathen loupina chang thei ham ti achomcha kahung houlim nom in. Pathen thusei khat hina ahin, tuni hiche kin a hin kou uva hin, kalungthim a kilang khat, evangelist kiti te, journalist kiti hi compare kabol le kitoh chat chat kalhai. Gospel a khu evangelist kiti hi Pathen thu seinom a mo seisei ho hilou. Pakai Jesu Christa kichen tah a mu ho. Jesu Christa ahuhhingpu ahi kichen tah a mu hon, ahuhhingna thu, apenthah thu, Jesu Christa huhhingpu ahina thu asei pau, thutah asei pau, chu evangelist kiti. Hijeh chun solchah hon Pakai Jesu Christa chu leiset a ahungin, cross a athin athoudoh tai ti hi amu a, ahetchen a, hettoh keiho kahiuve, ti ho chu kipana thupha khu evangelist toh evangelism kiti. Journalist ti teng ahile social media hilou, media atahtah seidoh pa ho na, chu journalist kiti. Hia tuni hin igamsung uva apoimo pen atah, thutah kiti amin, thudih kiti amin, thujou amin. Eihon iboipi pen u constitution kiti ho, law iti ho, dan iti ho khu thudih ahi. Ahile thutah ti phat le Bible a base kibol ho thutah ahi. Gospel a, thucheng geiya gospel u, Jesu Christa thoudoh thu, khat, abul khat a seina. Chong hi information dihlou. Ama athoudoh hi hoitah a ahe a, amu chu sepai ho ahi. Sepai ho hin gache uva seiphong ding atiu ahi. Atiu le amaho hi hou lamkai ho le achung uva vaihom hon akhom tup tau. Hiche nasei louhel diu ahi. Hia chu Jesu Christa chu athoudoh poi. Kamut kah uva, aseijui ho hung uva aguhdoh u ahi. Lai chu, hilai hi aseikhel na. Hia chu, agihtah chu asei diu ahile, kamit in kamu uvin, kakithing lou uvin, umji jong kahepouvin, ling akihot in. Hiche chu iti ka-im diu ham, hiche atahtah pa chu asei diu pa chu evangelist kiti. Amahon ana im tauvin, hia chu Bible a Gospel, New Testament a corruption kipatna lai chu. Tunin jong ve leu hen, truth iti teng le atah pa hi. Eihon tua adih iti pau hile right le law langa che chu. Uilut khat, uilut asunga anai pa ho gamehdoh ding khu, mehdoh ding khu atah ahi. Uilut khu min mun te ta khu pa khu chu khu adih ahi. Eiho journalist ho ibol ding atah tah ibol ding. Asan jongle asan dungjuiya, akan jongle akan dungjuiya, aset jongle aset dungjuiya. Ajeh chu Pathen in atah ding ahi. Pathen in thutah seina mite, thutah a chonte, thutah bol ho chunga Pathen lunglhai ahi. Hia chu tuna hiche Kuki Journalist Union hi imin u toh, Christian hinau toh kitoh a ichon diu hi, Pakai mina kitepnau ahi. Hijeh chun tuni hin social media ti teng le khat in amaram nan sei thei hi. Ahinla, hiche ho, eiho hi madon don sei thei lou. A proof um. Ipi ham sei ding kicheh chet. Manipur kiti le tua, boi masanga Manipur i boinau, i boina sang pen u chu witness tahtah um ngam ji lou na. Amu tahtah hung kicha ji ta. Jesu Christa thodoh a sepai ho banga chu thutah hei koi. Eiho vang, Pathen mina kitepnau chu thutah i hei koi lou diu. Thutah i dinpi diu, thutah i dinpi ding jeh uva chu i changa kiding ti lou ding khompi ngai. Thutah hangsan tah a ding khom ho, tunin Kuki Journalist Union hi Pathen thu toh kitoh, thutah Pathen dei ngam, ngampi la hangsan tah a ding khom dinga kigong ho, kiloikhom ho kati nom in ahi. Hijeh chun tuna hi thutah i sei diu ahi. Pathen thu jong tamtah i sei vanga Pathen na athoh ahi. Ahitah pa khu ahung kisei teng le Pathen lunglhai a, athu a khu lhagao hung jao va, hiche lhagao pa khu mi lungthim khu asuhkhah phat le mi conviction lha a mi kisem thah se. Hiche banga chu eiho jong hin thutah, gal thu hile, boina thu hile, kimet thu hile, ipi hile, ahi pat tah hi, hangsan tah i sei teng le, i Pau Pathen chunga pa hung lunglhai in tin, chunga pa lunglhai teng le, leiset a dai mai mong lou hi. Thutah sei hah vang hahsa. Ahah pen ahi. Hia chu ahah pen bol ding ahi. Khat pat le va. Hei, pen boi lam pana chun sei koi ni tete. Avom chu, avom jep poi ti ni hung um jong le. Hijeh chu khat ni la, khat no. Yam phat na lung liau jong le khat ni. Hei chu ti lou ding hi. Kison to ni na. Thutah jo hi sei ni ding va kisot to va. Miyam chu hukum lou a, eiho va hin, i vah u pa hi, adih pa hi, i het lah uva, mi ho jouse masanga thudih sei diu pau hi, poimo kasa nahi. Hichun, ti bangin, eiho hi independent body nahi. Hia chu sei ngam lel kiti, um lou ding. Mi khat avoh ahile, avoh chu avoh hi jeng hi. Avoh tabang hilou, avoh chu avoh hi jeng hi. Na, hia chu in akihal, akihal chu kihal hi jeng hi. Mi khat chu athi le, athi chu athi hi jeng ahi. Meichang kha le, meichang kha, meichang athi hi jeng ahi. Hia chu hukum lou ding. Jesu Christa athodoh nia, sepai ho in chunga vaihom ho thu anun uva, sum akilah uva, gospel ahi koi pau khu. Eihon vang, nam thu, nam politics hilang, hichule society u thu ho, adih hei koi louva, adih chepi jang keiya, Pathen masang le mihem masanga i chepi thei diu hi, Pakai mina kiti u ahin, hitabang hin boldoh ding chun, Pathen in abonchau chunga Pathen in boh tauhen.